Ma naleɣ akal d win i d ddwa-w. D akal, mačči d ṭṭbib i d ddwa-w. Nsi, iḍumman n tumuɣt tameddit. Akken ṣṣbeḥ ur ttḥeṭṭineɣ ara. Ad kkreɣ ṣṣbeḥ, medden lefjer. Mi walaɣ tafat ad tettban dagi kan ɣer uqam n umwadel, nekkini tasarut-iw ad ruḥeɣ. Ad ur ttewḥiceɣ, ur yelli wi yi-yesweḥcen ula yiwwas. Akken ad taweḍ ssaɛa, ad tili 7:30. Neɣ 8 ɣer 20, nekk ɛni ur ad tt-id-awḍeɣ. Akka i mexduma. Asmi ad ḥebseɣ ad tt-id-awḍeɣ, imi ɛni helkeɣ. Lḥent ad nesfeḍ lkermus-nni, ad t-id-nesfeḍ. Nekker-d dinna, nettɛici dinna. Lḥerṣ uma lḥerṣ. Asmi d-yusa lgirra, yemma imaren tefka-yi ssufɣa n leɛqel. Ur ẓriɣ amek, ur ssineɣ ara. Ur ẓriɣ anda Ḥemza, tawi-d kra ad ttixreɣ seg uxxam. Sɛiɣ 14 n sna. Hata, salam ur ɣafu, d ay yellan, a mmi-s n weltma.